Улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Ҫавӑнпа кун йӗркинче виҫӗ ыйту. Чӑваш наци конгресӗн хӑйӗн ваттисен канашне йӗркеленӗ май ваттисен тӗп канашӗн тата халӑх нумай вырӑнсене улӑштарма тӑратнӑ сӗнӳсене пӑхса тухасси. Сайфутдинов, Денис Гордеев тата ыттисем калаҫҫӗ. Иккӗмӗшӗ чӑваш халӑх керемне лартма, керменне лартма пуҫласси ҫинчен. Ӗҫӗнтипе маттур еткерсем калатпӑр тесе сӑмах пачӗҫ. Хӑйсем килсе ҫитейман-ха. Виҫҫӗмӗшӗ наци календарӗпе алӑ наци энциклопедисем ҫинчен те кӗскен каласа парасшӑн. Тӗрлӗрен ҫӗрте унта сӗнӳсем пулчӗҫ. Пирӗн краеведсен фончӗн пӑртак укҫа-тенкӗ пур. Киле пуласшӑн. Айта ларма тесен канашӗнче. Кунта паян чӗнтӗм. Тӗл пулу. Чӗнетчӗ манӑн телефонӗ пур, Сапожникова чӗнетчӗ, ман телефонӗ пур унӑн. Орлова Вера хӑй шӑнкӑравлать кашнинче. Ну, вот ыттисене, ытла ваттисене. Ивантаев пӗлет вӑл. Спасибо. Да, унтан кӗреке пирӗн вот ӗҫлекен кӗреке президиум. Адер Николай Михайлович, палатӑр пуль те ларать. Улӑп пек тӗрекли. Ун телефонӗ пур Алюкина, Лапсартан учительница. Вӑл пӗр-икӗ кил иртнинче килмен. Антон Владимир Анатольевич Шоршултан эпӗ ӑна шӑнкӑравларӑм. Вӑл темскер япӑхса кайнӑ. Пӗтсе кайнӑ. Инсульт, инфаркт темскер пулнӑ. Япӑхсах кайнӑ, куҫ умӗнчех япӑхса кайнӑ. Юрий Михайлович Артемьев больницӑра выртать. Хипар стационарта, унпа лайӑх калаҫрӑмӑр телефонпа. Тухакан пултӑм терӗ, каҫ-каҫ киле каяп терӗ. Бойков Олег, Бойков Алексей Осипович вот шӑнкӑравламарӗ те пулнӑ, вӑл хӑй шӑнкӑравласа тӑрать, килмелле вӑл. Денис Викторович кунта. Енилин мӗншӗн килмест, пӗлмест, тытмасть телефонне, килмест художник Николай Аристархович. Эпир калаҫнӑ икӗ хутчен сӑлтавсӑр килмесен эпир чӗрсе пӑрахатпӑр тесе. Эпир пуҫ ҫапса ҫӳреместпӗр. Пире хисеплӗ ваттисем питӗ нумаях ӗнтӗ. Вӑл тема тытаймасть, мӗн инкек пулнӑ-ши унӑн, вӑл хуҫалӑх пачах хутшӑнман. Шӑнкӑравласа тытаймастӑп. Енцова Вера Васильевна хӗрачи Санкт-Петербургра, хӑй вӑл Ҫӗн Шупашкарта, Мускавпа Ҫӗн Шупашкар хушшинче ҫӳрет вӑл. Каҫару ыйтать, но килеймест. Ӗлӗкхи хастарлӑхшӑн эпир ӑна кӗртнӗ, эпир ӑна, может, кунта почетный старейшинӑсем патне куҫаратпӑр. Иракин килеп тенӗ, киле те килмест-и, Корягин килеп тенӗ, Петр Афанасьевич. Маттур сӑмах каламалла. Максим Николай Николаевич пӗлет, килме пулчӗ. Геннадий Матвеевич килмесен те пултарать Матвеев, профессор Канаш районӗнчен. Мартынова СМС янӑ, Михаил Александрович кунта. Александр Аркадьевич Осипов музыка композитор тем тытмасть вӑл. Иван Терентьевич Портнов кунта. Трифонов Геннадий Федорович паянхи конференци Килимасов. Цыпленков Олег Михайлович кунта. Вот. Ельмин Владислав Дмитриевич кунта, Акури лараканни, кампаланманнисем. Земфира Кузьминична тытаймарӑм. Просто на пӗлтерме тытаймарӑм. Килти телефон. Иккӗ кӑна шӑнкӑравлар, шӑнкӑравлар. Пресс-секретарьсем пӗлеҫҫӗ, Акташ, Акташ пӗлет. Плотник килмесен те пултарать. Районтан ятарласа чӗнмен халь эпир. Районтан Патӑрьелӗнчен Коннов Дмитрий Николаевич та кунта. Дмитрий Николаевич кунта вӑл ҫӳрет. Патӑрьел районӗнчен. Каймалли пур-ха терӗ. Ольга Геннадьевна Куликовапа калаҫрӑмӑр эпир. Иртнинче хальхине чӗнмерӗм. Муркашран Матвеев Фаина Аркадьевна килмелле учительница. Ӑна учительсем суйланӑ. Ну, килмен пӗри те. Бабанов иртнинче пулса, кунче чӗнмерӗм те ӑна. Хӑшӗ пулчӗ ман? Ҫӗн Шупашкартан-и, ӑҫтан? Мускавра терӗ халь терӗ, кураймастӑп телефонпа шӑнкӑравларӗ. Леонид Фадеев, Федорович Фадеев кунта, Шупашкар районӗнче. Да, Никитин Владислав Леонидович, Рубин мӗн шутланать? Терминал комплексӗн директорӗ. Ваттисен канашӗ юрать, вӑл вот вӑл Мускавра ҫӳрет. Юраймастӑн тесе. Театрский район Толстов Николай Порфирьевич ӑна питӗ пысӑк пухура суйласа эпир саламларӑм, мӗн турӑм. Халь СМС ярап, вӑл номерне панӑ пулмалла пире. Те мӑнукӗн те тахамне. Те вара, те памасть. Иртнинче Филипповран каласа ятӑм Гена, Геннадий Филипповран. Пӗлтер-ха тесе. Ну, вӑл ветеран, вӑрҫӑ ветеранӗ вӑл, ял старости вӑл. Ӑна прямо ял администраци сӗннипе кунта кӗртнӗ. Пирӗн кунта квота ҫук, обязательно 15 ҫынта ҫурӑ пулмалла. Вот комнат килчӗ, Патӑрьел, Патӑрьел ҫынни. Эп сана малтан калар, Дмитрий Николаевич. Корягин та килчӗ. Вот. Федор Афанасьевич, вот паллӑ тума та юрать, кам килни килмен. Ну, пирӗн квота ҫук, обязательно ҫавӑн чухлӗ ҫын пулмалла тени. Пирӗн тӗрӗссипе пӗр темле пысӑк решенисем йышӑнмастӑп. Пирӗн решенисем вӗсем обязательно пурӑнни пурнӑҫламалли япаласемпе консультаци сӗнӳ кӑна. Ҫавӑнпа эпир ку хутӗнче те, ытти чухне те ӑна пӑхса тухаспӑр. Пирӗн ҫамрӑксем пур. Ак Сайфутдинов сӑмах калама хатӗрленсе тӑрать. Парижран пирӗн хӗрача пур. Чӑваш культура центрӗн ертӳҫи Николаев астӑватӑр, лайӑх калаҫнӑччӗ вӑл. Так. Ҫак кӗтесре ачана паллатӑр эсӗ? Тымарлан ятлӑ вӑл. Питӗ хастар чӑваш вӑл. Эп нумайранпа курмаҫҫӗ-ха, тупӑннӑ та. Ӗлӗкхи пекех. Лайӑх пурнатпӑр. Так, вӑхӑтна нумай тӑсмастпӑр. Малалла карӑмӑр. Орк ыйтусене кайран тӑватпӑр пулча, пӗрремӗш ыйтӑва пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн пӗр ҫынна шанмалла мар, ҫумӗсем кирлӗ, секретарь кирлӗ, хыпарлакан та кирлӗ. А ку Акташпа Плотников вӗсем пресс-секретарьсем. Лере пӗлтерекеннисем. Пичетре. Вӗсем ытлашши хастарри курӑнмарӗ-ха, лартмаҫҫӗ. Пире, пире ыттисем ытларах лартаҫҫӗ. Кунта кала паллаштармарӑм. Тяпкин брат, Тимӗр Тяпкин, Сувар, пӗрлӗхӗн ертӳҫи, чӑваш хастарӗ тата кам? Тата кам эсӗ? Просто Тимӗр Шашкардан. Ну, вот, ну, Пукансем пур чухне ларӑр, сӗтел ҫине хӑварса ларӑр. Йӑвашан пулӑр-ха. Эсир ним те шарламанни вӑл кун йӗркипе килӗшнине пӗлтерет. Пӗрремӗш ыйтӑва куҫатпӑр. Кам пӗлменнисем валли кам хаҫат, хаҫатра вулакаланӑ, вӗсем пӗлме пултараҫҫӗ. МК Чебоксарах, тата Панорама Чувашии ҫырнӑ тата Время Чувашии сайтра материалсем тухнӑ. Пире октябрь иккӗмӗшӗнче Чӑваш наци конгресӗ тапӑнчӗ. Мана чей ӗҫме тесе чӗнчӗ те, ваттисен кун чей ӗҫме тесе чӗнчӗ те, вӗсем заседани пуҫланӑ. Пуҫларӗҫ. Угаслов каларӗ, пирӗн кун йӗркинче ыйту ваттисен канашне реорганизацилесси, ҫӗнӗ состав тӑвасси, ҫӗнӗ председатель суйласси. Эпӗ илтмӗш пулса ларать, ман чӑнах та хӑлха илтмест те. Кипеч юнашар ларатпӑр. Шарламас, айта калаҫҫӗ, хӑйсене каян вӗсем калаҫҫӗ. Тепри калать, Ивантаев калать, о, ваттисем калаҫ кирлӗ мар. Ун пекки ҫук. Эп кайран чӑтаймарӑм, вӑл эс ик ҫул ӗҫлерӗн вӗт. Ваттисен канашӗн председателӗ ӑнланмарӑм та-и. Ик ҫул ӗҫлемен, ҫур ҫул кӑна. Пӗр ҫул пуҫларӑм, тепӗр ҫул ӗҫлерӗм. Ӑнланмарӑм. Эс ҫынна халь те ӑнланман пулсассӑн, эп кунта лармастӑп. Тытӑм та каймастӑн, мана кипеч ярса ил. Ҫавӑн кайсан калаҫса пӗтерер тесе. Вара ыйту патӑм. Эсир халь мӗн тӑвасшӑн? Конгресӑн хӑйӗн ваттисен канашне тӑвасшӑн-и пирӗн 1988 ҫултан ӗҫлекен чӑваш ваттисен тӗп канашне улӑштарасшӑн-и? Эсир тӗп канаша улӑштарас пулсассӑн сирӗн халь сирӗн съезд сахалтан та мӑн канаш пуҫтармалла. Сирӗн ун пек полномочи ҫук. Угаслов ун хыҫҫӑн калаҫӑва йӑвашлатрӗ. Ну, калаҫу йӗркелех пӗтрӗ, чейне мӗнле ӗҫрӗмӗр. Тепӗр кунне пирӗн Денис Викторовичпа ҫырӑн пире йышӑнма палӑртнӑччӗ Александр Степанович Иванов патне. Эпир малтан Игнатьев патне ҫырӑнса тахҫанах ваттисен канашӗ темиҫе хут ҫырӑнса ун патне, темиҫе ҫыру та ҫырса. Пӗрре пек та пулман. Министерство ответсем пулсан. Тепӗр кунне каятпӑр та Денис Викторовичпа. Эпир пырса килӗшӗре лараҫҫӗ кам? Клементьев, Ивантаев, тепри кам? Купаслов. Купаслов. Унтан тата леш мӗнне юрӑҫ Клементьеве. Ну вот, вӗсем лараҫҫӗ. Эпир коллег. Ҫавсем патне лекрӗмӗр. Александр Степанович Иванов патне мар, Иванов хам пӗлменнисем валли вӑл президент администрацийӗн ертӳҫи. Халь ӗнтӗ хыпарлав тӳре-шаралӑхӗн ертӳҫи. Министр информаци халь вӑл. Калаҫу путлех пулмарӗ, каллех ҫавӑн тавра кӑшкӑрӗ. Эпир урӑх ыйтусемпе кайнӑччӗ. Пирӗн пилӗк пункт калаҫмалли ыйтӑвӗ. Денис Гордеевӑн культурӑпа литература ҫинчен. Кунта вӑл ман пур копийӗ. Пилӗк пункт, а пирӗн калаҫу каллех ваттисен канашӗ ҫинчен. Лукас Иванович Беларуҫран ял мар консультант пулать, пурте йӗркеллӗ пулать. Хирӗҫӳсем пулмаҫҫӗ терӗм. А ҫав ҫепаҫ ман хыҫҫӑнах катесмет Виталий Петрович питӗ шӑрпӑкланатӑ тет. Тепӗр унпа ют ҫын мар. Вӑл кунта Шупашкар районӗнче ӗҫленӗ чухне Шуркка каччи пӗлет. Эпир унпа кӗнеке те, вӑл пирӗн редколлегин мӗне пулса председателӗ. Страна моя Чебоксарская. Энциклопедин прообразне кӑларса ручӗччӗмӗш ҫулта. Эп калап, сана ман чухне высказаться, эс манран та шӑрпӑклӑрах пулӑн, хаяртарах пулӑн тесе каларӑм эп лапраненне. Ну вот ҫак лару хыҫҫӑн халь вӗсем устав ҫырма хушрӗҫ. Эпир иртнӗ ларура сӗнтӗмӗр ик ҫынна. Мадурова тата Сайфутдинова вӗсен ваттисен канашӗн уставне теҫ-ха вӗсем. Устав мар, положение кирлӗ пуль-ха. Устав мар, положение тесе. Уйрӑм организаци валли кӑна устав кирлӗ. Положение тенӗ. Вот, вара эпир икӗ ҫынна ятӑмӑр. Мадуров хӑйӗн ҫырнине эп курман-ха ӗнтӗ, малтан ҫырнине курнӑччӗ, кайран кайса патӑм терӗ. Мана вӑл терӗ, вот отворот-поворот пач, сирӗнне йышӑнаймастпӑр, пирӗн хамӑр пулать тесе. Сайфутдинов хӑй кӗрсе тухнӑ. Сайфутдинов пирӗн ҫамрӑксен представителӗ вӑл, хӑй Ҫӗрпӳ районӗнче. Мӗн ялта пурӑнать? Янташра? Яндуш. Яндушра пурӑнать вӑл. Кашнинчех килет вӑл. Вот, вӑл унта хутшӑннӑ, хутшӑннӑ, хутшӑнман-и, ӑна хушнӑ. Вот. Пичетре пулчӗ 27-мӗшӗнче. Вӗсен суйлани ҫинчен Шадрикова суйланӑ. Ӗлӗкхи ял хуҫалӑх министерствинче ӗҫленӗ ҫынна. Эпӗ сирӗн ятпа саламларӑм вӗсене. Текстне вуласа пама пултарап. Ну, ҫынка ӗҫлеме пуҫланине пӗлтерет ку. Хӑйсем хӑвӑрӑн ваттисен канашне туни. Халь малашне эсир ӗнтӗ диаспорӑпа хӗрсе ӗҫлесен лайӑх. Эпир малашне те сирӗнпе, сирӗн председателе хамӑр тӗп канаша кӗртме рекомендаци парасса кӗтетпӗр. Малашне те пӗрле алла ӗҫлӗпӗр тесе вырӑсла текстпа саламларӑм эп сире. Клементьев фрау ыйтап та кунта салампанӑ сире илтӗре илмен теҫҫӗ. Интереслӗ халӑх вӗсем. Вӗсем телеграммине париччен пӗлеҫҫӗ, каран пӗлмен курман тесе ҫӳреҫҫӗ. Интереслӗ халӑх хальхи вӑхӑтра. Ой, ман пата ҫитмен-ха, эп илмен-ха теҫҫӗ. Сирсе ярас тенӗ чухне. Эпӗ вӑрӑм каларӑм, халь Сайфутдинов калать, мӗн пур сан унта, мӗн пӗлсе килтӗн эсӗ, мӗн сӗнетӗн, пӗлем-ши тупа. Руслан, Ун ашшӗ кӳршӗллӗ халӑх ҫынни. Питӗ кӳршӗллӗ халӑх ҫынни. Амӑшӗ, кукамӑшӗ кунтан чӑваш. Чӑвашла чӑваш филологи факультетне пӗтернӗ. Журналистика. Пысӑк статьясем кӑларать Хыпарта. А питӗ кӳршӗллӗ мӗнле халӑх кирлӗ мар? Ингуш. О, ингуши. Ой, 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 ой. Ингуша. Каймас Иртнӗ лару хыҫҫӑн Мадурова тата мана хушнӑччӗ. Ҫав положени пирки кӗрсе тухма, калаҫма хамӑр шухӑша пӗлтернӗ. Мадуров унта манран пӗр-икӗ кун маларах пырса кайнӑ, Денис Гордеев та пырса кайнӑ пулмалла. Вара вӗсен положенипе паллашасшӑнччӗ, мӗншӗн тесен ун чухне вӗсен проекчӗ хатӗр пулнӑ. Ӑна вӗсем ҫирӗплетмен, анчах та хатӗр пулнӑ. Малтан интернетра шыраса пӑхрӑм, ҫук. Вара иртнӗ эрнере, шӑп эрне ҫитрӗ паян, кӗҫнерни кун, кӑнтӑрла ҫитиччен вуннӑра кайрӑм вӗсем патне конгреса. Кӗрсе тухрӑм, вӗсем калаҫса лартӑмӑр, пӗр сехете яхӑн та пуль, ҫур сехет ытла. Манне электрон почта адресне ҫырса илчӗҫ, телефон номерне ҫырса илчӗҫ. Тепӗр 40 минутран кӑнтӑрлаччен ярса паратпӑр терӗҫ положение. Унтанпа ытлари кун ҫитрӗ, кӗтеп, кӗтеп, ҫук. Вара ытлари кун ирхине шӑнкӑравласа пӑхрӑм. Эп Кама парса хӑварнӑ вӑл ҫынни ҫуккӑ терӗҫ, анчах ӑнланнӑ тӑрӑх пресс-службӑн пресс-службӑна тытса пыраканни пулмалла. Анчах шантарса калаймастӑп, ҫавӑн пек туйӑнчӗ. Телефонпа калаҫрӑмӑр. Вӑл конгресӑн почти ҫине ҫырса яр та эпир сана каялла ярса паратпӑр, сан адресу ҫине терӗ. Халех ярса паратпӑр терӗҫ. Кайран виҫ-тӑват сехет иртсен тата тепре шӑнкӑравласа пӑхрӑм. Каллех унта тепӗр хӗрача тытрӗ, каллех почтӑна ҫырса яр, тепӗртакран ярса паратпӑр терӗ. Унтанпа эрне вӗсем патне пӗрре кӗрсе тухнӑ, пӗрре интернет урлӑ ҫырнӑ, виҫӗ хутчен шӑнкӑравланӑ, положение темиҫе хут таткине алпа та тытса курайман. Пӗлмес, мӗн япали унта вӗсен, мӗн сӗнеҫҫӗ вӗсем, ун пирки ним те калама пултараймасӑр. Анчах та ҫавна май ӗнтӗ вӗсене курайманнипе, курма май килменнипе эп хӑйне евӗр проект пирки хатӗрлерӗм хамӑн шухӑшсене ӗнтӗ кӑшт хут ҫине ҫыркаласа ҫак ваттисен канашне мӗнле майпа йӗркелеме май килет пуль тесе. Унта проекчӗ пур унӑн темиҫе. Унта пур. Мӗншӗн пӗрне сире паянхи лару-тӑру тивӗҫтерет-и, тивӗҫтермен ун пирки калама пултараймастӑп. Анчах та эп ҫамрӑксен пуҫӗпе пӑхсан, чӑннипе каласан, ваттисен канашӗ пӗр усӑ та ҫук пекрех. Пӗртен-пӗр усӑ унӑн вӑл хальлӗхе Конгреса хӑйне евӗр оппозици. Мӗншӗн тесен ытти организацисене, ытти структурӑсене пӑхсан, вӗсем пӗри те Конгреса хирӗҫле каламаҫҫӗ, ним те тумаҫҫӗ. Ну, ҫамрӑксем пур унта, ун пек каламасть. Анчах та халь, халь маншӑн хӑйне евӗр инкек ӗнтӗ вӑл, Конгреспа ваттисен канашӗ пӗрлешме пултарни. Вара енчен те вӗсем ҫак ваттисен канашӗнче эсир Конгреса кӗрсе кайсан, паллах, эсир Конгреса шалтан нимле те улӑштараймастӑр. Виталий Петрович Станьялпа пирӗн тавлашмаллисем питӗ нумай тупсан та, Конгреспа та тавлашмалла нумай, сирӗнпе те тӗрлӗ шухӑшсем пирӗн. Анчах та унта ҫак ваттисен канашӗ Конгреспа пӗрлешсен эсир унта нумай тӑраймастӑр, тухса каятӑр эсир унтан. Кунта нумайӑшӗ тухса каҫҫӗ, ӑна шантарса калама тухса каять манран. Конгреса тухса каймасть, Конгреса кунтах тухса каймасть ӗнтӗ хальхи. Ҫавӑнпа та ваттисен канашӗ Конгреса нимле те улӑштараймасть, анчах та Конгресс ваттисен канашне хӑйне евӗр авӑрса кӑларать те хӑйне кирлӗ структура хатӗрлесе хурать. Малтан кӑшт ҫыхӑнса ӗҫлесе пӑхаҫ пуль. Унтан вара тен руководствоне улӑштарма пултараҫ, хӑш-пӗр ҫыннисене улӑштарма пултараҫ. Ун хыҫҫӑн вара ку структура ҫак конгрессра кирлӗ мар тесе илсе кӑна берет. Ҫав япала туса тухать пуль. Панхи лару-тӑруран пӑхсан ӑна ҫакӑн пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та хӑйне евӗр альтернативлӑ шухӑшсене сӗнсе пӑхасшӑн. Мӗнле йӗркелеме пулать? Кӗскен ӑнлантарса пар. Кӗскен кала, кӗскен кӑна. Эс пирӗн положение улӑштарасшӑн ҫакна. Вӑл темиҫе хут пичетленнӗ. Ман темиҫе шухӑш пурччӗ. Малтан шутласа ваттисен канашӗ мӗнле йӗркеленмелле ун? Мӗнле майпа? Унта пурне те кӗртме пулать-и? Е хӑйне евӗр темле критерисем пулмалла унта? Кайран мӗнле майпа ӗҫлемелле ун, хут ӗҫӗ пулмалла-и, хут ӗҫӗ пулмалла мар-и, мӗншӗн тесен хӑш-пӗр халӑхсен ваттисен канашӗсем питӗ вӑйлӑ ӗҫлеҫ, тӗслӗхрен ингуш халӑхӗн епле, чечен халӑхӗн епле. Вӗсен хут ӗҫӗ ҫук. Пач ҫук унта хут ӗҫӗ. Анчах та унта пурак ҫынсем, камсем килеҫҫӗ, вӗсем унта калаҫҫӗ вӗсен сӑмахне, вара халӑх ҫав сӑмаха итлесе пурнӑҫлать. Унта ытти хӑш-пӗр халӑхсен ваттисен канашӗсем пур. Унта вӗсем протоколсем, Унта йышӑнусем тонни-тоннипе хатӗрлесе кӑлараҫҫӗ, анчах та кунта ҫыраҫҫӗ те ӑна ҫакӑнта чиксе хураҫҫӗ. Пӗтрӗ вӑл. Ҫавӑнпа шутласа пӑхрӑм, мӗнле чӑвашсем йӗркелемелле ҫав хут ӗҫӗ вӑйлӑрах пултӑр е сӑмах витӗмӗ вӑйлӑрах пултӑр тесе. Вара ҫак сӑмах витӗмӗ кӑшт вӑйлӑрах пултӑр тесе ҫакна сӗнсе пӑхрӑм ӗнтӗ. Унта мӗнле майпа йӗркелемелли те кӑшт мӗннисем пур ӗнтӗ шухӑшӗсем, миҫе ҫын, кама-кама кӗртме пулать. Унта ҫав ҫула пӑхмасӑр мӗн туни, паллах, ытла ҫамрӑксене мар, кӑшт вӑтам ҫултисене хӑшне-пӗрне кӗртме пулать пек. Ман шухӑшпа унта обществӑн пӗтӗм пайӗсенчен те ҫынсем пулмалла, спортсменсем те, ял хуҫалӑхӗнчен те, культурӑран та, вӗрентӳрен те пурин те пулмалла унта. Ӑна мӗнле палӑртмаллине пӗр шухӑш пурччӗ. Хатӗрлемелле хӑйне список пӗр ҫӗр ҫынран чӑвашсен паллӑрах, сумлӑрах ҫыннисенчен, ҫӗр ҫынна. Вара вӗсемпе пуринпе те ҫыхӑнса пӑхмалла. Кам килӗшет, кам килӗшмест вӗсен ирӗкӗ. Ну, 100 ҫынран пӗр 15-20 ҫын тупӑнатех пуль чӑвашсенчен. Кунта пурӑнакансем кӑна мар, республика тулашӗнче, диаспорасенче, Мускавра, унта-кунта вӗсемпе ҫыхӑнма пулать пуль. Ку пӗр япала. Тата кунта кӑшт палӑртса хӑварнӑ ӗнтӗ, мӗншӗн тесен ваттисен канашӗ пӗр-пӗр йышӑну тӑвать те, анчах та кунта илтмеҫҫӗ. Та илтмест, хӑш-пӗр тӳре-шара та илтмест. Мӗн калаҫни ним усси те ҫук. Вара кӑшт ҫакна улӑштарас тесе унта пӗр сӗнӳ пур. Тӗслӗхрен, пӗр-пӗр пулӑм пирки, пӗр-пӗр юхӑм пирки ваттисен канашӗ хӑйӗн шухӑшне пӗлтерсе унӑн тӑватӑ ҫул-йӗрпе каймалла ӗнтӗ. Пӗрремӗшӗ ун халӑх патне ҫитермелле хӑйӗн шухӑшне. Вӑл радио, хаҫат. Унтан вырӑнти тӳре-шарасем патне. Кайран тен, диаспорӑпа ҫыхӑннӑ пулсан Тутарстанра унти тӳре-шарасем патне. Тата тепӗр пӗр хут ӗнтӗ пирӗн Мускава яма хӑрама пӑрахмалла. Кӑшт Мускава кайтӑр. Ваттисен канашӗн шухӑшӗ. Вара Мускава ҫитсен кӑшт вырӑнтисем те хускалкалама пуҫлаҫҫӗ. Вӑл Паллах, унта хӑюлӑх та кирлӗ. Пирӗн хӑюлӑх пӗтсех ҫитмен пуль-ха, тесе шутлатӑп. Юра, ыйтусем пулнӑ. Эп сан мӗне пӑхса тухрӑм кӑна. Пулсан темле регистрацилеме хатӗрленӗ учреждени Устав Викри. Тата пирӗн шӑлайне леки ман тӗллевсем лартан эп укрепление единства и мира народов России. Паян Путин шӑпах ун ҫинчен хӑйӗн посланинче лайӑх каларӗ. Эпир, эпир унпа тавлашас шухӑшлӑ мар ӗнтӗ. Укрепление мира в мире. Вӑл пирӗн пирӗн хулпуҫҫисем ҫине вырнаҫаймасть. Ытла пысӑккӑ. Ҫук, между народами, мӗншӗн? Халӑхсем хушшинче. Халӑхсем хушшинче. Питӗ тӗрӗс ҫырнӑ, мӗншӗн? Халӑхсем хушшинче. Халӑхсем хушшинче. Кунта тутарсемпе те ҫыхӑннӑ пулать. Шупашкарта ют халӑхсемпе те ҫыхӑнатпӑр. Эп те тарӑхла та ҫыхӑнап, анчах та структура шайӗнче ҫыхӑнмалла. Женгосовет ҫумӗнче, президент ҫумӗнче, а пирӗн кам ҫумӗнче? Вырӑнти тутарсене калатӑп. А, эс кунтисене калатӑп. Кунтисене калатӑп. Вӗсенчен тӗслӗх илмеллисем пур. Так, юрать, тавах Комсомольски районӗнче тӗслӗхрен такая вӑл. Вӗсем хӑйне евӗр ҫав ваттисен канашӗ пек хӑй тытӑмлӑх питӗ вӑйлӑ тытӑнса халӑх ҫинче. Ну, эс маншӑн открытие турӑн. Эп Урмайӗнче, Урмайӗнче ҫамрӑк чухне шкулта ӗҫлесе, тутарсем патӗнче пурӑнса. Вӗсен улахне ҫӳресе. Улахра вӗсен дисциплина мӗнле? Каччӑсем мачча кашнинчен мала иртеймаҫҫӗ. Хӗрпе каччӑ пӑлтӑрта шӑтӑк витӗр калаҫаҫҫӗ. Улахра пек пурӑнми пӗр ҫын карчӑкӗ карти сӑнаса тӑрать. А пирӗн улахра ҫутӑ сӳнтерсе калаҫаҫҫӗ. Так, юрать, вӗсен, вӗсен тӗн ҫирӗп тытать. Тутарсем шурасси, аксакаллӑ шурасси текенӗнче хӗрарӑмсем ҫук, арҫынсем кӑна. Тӗн вӑйлӑ вӗсен, пирӗн тӗн ҫук. Ҫармӑссен тӗн вӑйлӑ. Карт вӗсен, карт, карт, старик ертсе пырансем. Ҫав ертсе пырать. Эп паллах ӑна. Икӗ хут та пулса эп ун мӗнче, Семарийский моленинче. Дагестан госсовет ҫумӗнче, Якутин госсовет ҫумӗнче. Пирӗн никам ҫумӗнче те мар. Эпӗ ҫав ыйтӑва та хускатасшӑнччӗ. Игнатьев патне ҫырӑннӑ чухне кирлӗ эпир ӑна, кирлӗ мар-и? Мӗншӗн вӗсем ӑна ӑнланмаҫҫӗ е вӗсене чӑнах та кирлӗ мар вӗсене? Эсир вот халь шухӑшласа пӑхӑр. Калмайрой Дмитрий Петрович. Камӑн халь ҫак ыйтупа каламалли адёр, Михаил Михайлович каласшӑн. Руслан калама пуҫличчен эп хам та кунта ҫыркаласа хутӑм ӗнтӗ. Ак ҫак телевиденипе куратпӑр, ытти кӑнтӑрти халӑхсене ҫаплах ҫыртӑм ӗнтӗ. Кадыров та калать, ак анчах тет, пӗр ҫур сехет каялла эп ваттисемпе канашла илтӗм тет. Вара кунта тухрӑм тет ӗнтӗ. Канашласа пӑхнӑ вӗсемпе ӗнтӗ. Чӑнах та вӗсем ваттисем, ваттисем ӗнтӗ стена ҫумӗнче тӑраҫҫӗ унта, лараҫҫӗ, мӗнле майпа вӗсем пӗр-пӗринпе калаҫса илеҫҫӗ. Чӑнах та протоколсан темӗскер паллах вӗсем ҫырмаҫҫӗ пуль тепӗ. Ҫавӑн пек ваттисемпе ҫамрӑксен канашламалла, канашламаллах. Чӑваш халӑхӗн ман шутпа ҫак ваттисене хисеплесси сахалтарах, чакнӑҫемӗн чакса та пырать пуль, пӗтсе те пырать. Кунта сӑлтавӗсем нумай. Ҫавне пӗтсе пыма Пыма пӗтме памалла мар паллах пирӗн ӗнтӗ, памалла мар. Ӑна чарса тӑмалла мӗнпе те пулин, ӑна ӗҫлеттермеллех. Ятарласа ваттисен канашне тумалла-и, тумалла мар-и, ман шутпа вӑл иккӗленӳллӗ. Иккӗленӳллӗ. Тен, иртнӗ акӑ пухура, наци академийӗн пухӑвӗнче ҫак шухӑша каланӑччӗ, ҫапла каларӑм унта. Кунта пухӑннӑ ытларах ват ҫынсем, ваттисем, ваттисем паян канашлаҫҫӗ. Чӑннипе каласан, наци академийӗ вӑл ваттисен канашӗ. Ҫавӑнпа та, ҫавӑнпа та ман шутпа наци академи ҫине тиемелле мар-и ҫав полномочисене вӑрҫма, может быть, кирлӗ те мар, эпир ваттисен канаша тӑватпӑр, уйрӑм пухӑнса мӗнле-и, потому что вӗсене пуҫтарма та ҫӑмӑл мар пӗр ҫӗрелле. А кунта наци академийӗнчи шурсухалсем, аксакалсем вӗсем уже пӗрлешӗннӗ, пӗр-пӗрне вӗсем лайӑх пӗлеҫҫӗ, пӗр-пӗринпа шухӑшсене калама та мелсем пур. Может быть, темӗнте, может быть, ҫак ваттисен канашӗн полномочине академи ҫине, может быть, шанса памалла. Пӗтеретпӗр, хупатпӑр тесе каламалла мар. Эпир ваттисен пирӗн уже, ну, академиксем ҫарах та ваттисем ӗнтӗ, утмӑлтан иртнӗ, аллӑран, ҫитмӗлтен, сакӑрвуннӑран. Вӗсем ҫине ҫак полномочисене парса вара ҫак наци, Чӑваш наци академийӗ вӑл пулса тӑрать ӗнтӗ, хӑйне евӗрлӗ ваттисен канашӗ. Ӑнланмалла. Ваттисен канашӗ академире пур пирӗн. Ваттисен канашӗ, академин ваттисен канашӗн председатель Денис Гордеев ларать. Миҫе ҫул унта? Хурал ятлӑ вӑл. Ваттисен хуралӗ ятлӑ. Канашӗ мар. Ну, хуралӗ ятлӑ тейпӗн, халӑх хуралӗ те. Может быть, вӑл ытла Так ведь кунта ман Тархасшӑн халичченхи лару-тӑрӑва пӗлесен Время Чувашии сайтне уҫса пӑхӑр-ха. Унта мана ыйту пачӗ журналист. Эп ответлерӗм. Мӗншӗн ваттисен канашӗ регистрацилемен? Сакӑр ҫултанпа конгрессран малтан пуҫланӑскер регистрацилемен. Эп ӑна ответ паратӑп. Ваттисен канашӗ вӑл учреждени мар, парти мар, движени мар, зарплата ҫук, штаб ҫук, укҫа ҫук, пичет ҫук, ним те ҫук. Ваттисен канашӗ вӑл мӗнпур учрежденисенче, урамра, ялта, таҫта вӑл ҫав общество ӗҫӗнче хӑйне халлӗн йӗркеленсе пыракан вӑй. Она регистрации тума кирлӗ те мар. Ҫапла калать, что регистрировать ум мудрецов или их беседы с внуками и советы молодым деп. Унта пур хисеплекен, авторитетлӑ ват ҫын. Иккӗн виҫҫӗн пур-тӑк, вӗсенчен ыйтаҫҫӗ, апла тума юрать-и, апла тума юрамасть-и. Хисеплемеҫҫӗ, ыйтмаҫҫӗ. Каласа ҫӳресен те итлемеҫҫӗ. Вӑл мӗнле калать, вӑл пурнӑҫӑн форми. Эпир ӑна халь устав туса таҫта академи ҫумӗнче, конгресс ҫумӗнче, вӑл вара вообще тепӗр учреждени пулса каять, унӑн общественный палата пекех ним та кирлӗ мар япала кӑна пулса ларать. Общественный палата пӗрне те паламас унта. Валентин Ивановсӑр пуҫне. Мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем? Мӗнле функци вӗсен? Президент ҫумӗнче общественный палата пур. Унта тӑвашшӑн тавлашнӑччӗ. Халӑхран тухнӑ ҫынсем пулмаллаччӗ унта. Халӑх хушшинче унта ҫук вӑл. Ну, ҫавӑн пек учреждени пулать. Вот вуласа пӑхӑр унта Время Чуваши сайтне. Унта подробно ыйтрӗҫ. Мӗн вӑл халӑх хуралӗ ыйтрӗҫ манран унта, кӑна та ыттине те. Ку мар, панорамӑра мар. Панорамӑра вӑл ыйтусем ҫук. Время Чуваши сайт. Ну, вӗсем, вӗсем унта Игнатьева хирӗҫ калаттарасшӑн. Эп калаймарӑм. Пӑхӑр унта. Игнатьев мана кӗпе тӑхӑнтартса юбилейра. Атӑльялта пӗлмест, Аньялӗнче кӗпе тӑхӑнтартнӑ ҫын вӑл ют ҫын мар вӑл. Хаклӑ ҫынсем, тӑвансем, Элмен, ҫавӑн пек-и кӗпе тӑхӑнтартнӑ тӑкки. Пӑртак хисепсӗртерех кунта кӗпе мар, кӗпе пӳрӗх только параҫҫӗ. Виҫем ҫулта пулнӑ, Виталий Петрович. Виҫем ҫулта пулнӑ ҫӗке вӑл, кӗпе тӑхӑнтартни. Виҫем ҫулта пулнӑ кӗпе тӑхӑнтартни. 60 ҫул тултарнӑ чухне гуманитари институтӗнче. Эп 60 ҫул тултарнӑ чух. Жда унта вӗсем. Александр Степанович пек ӑнтарса эп ман просто ӗнтӗ пирне тикет тӑрӑх эпӗ ӑна хирӗҫ тӑмалла мар. Вӑл та мана хирӗҫ тӑмалла мар, тӗрӗс каласа кӗпе тӑхӑнтартнӑ А если вӑл и так формально, ага, хоть кӗпе тӑхӑнтартнӑ, хоть чӗлӗм панӑ, хоть табакпа сапнӑ. Вот ҫавӑн пек кӑна шутлать пулсассӑн, ну, вӗсем, значит, вӗсем, вӗсем пӗлмеҫҫӗ вӗренекене, е мӗн калама пултараймастӑп. Маншӑн вӑл кӗпе тӑхӑнтартни хаклӑ пек туйӑнать. Кирек кам тӑхӑнтартсан та. Ну, Совет старейшин пулсассӑн та, кам та пулсассӑн, ну, ертсе пымалла или вӑл совсем халь калан тӑрӑх ниҫта та наци конгресне ҫыхӑнмасть, академине ҫыхӑнмасть пуласси вӑл. А сир Шуркара кампа ҫыхӑнать ваттисен кӑташ? Пур-и вӑл ҫук-и? Сана итлеҫҫӗ те итлемеҫҫӗ-и? Еп ваттисене пухас тесе 2 ҫул тӑрмашрӑм. Ялти пуҫтаха чӗнетпӗр, тарса ҫӳрет. Ик хутчен, виҫӗ хутчен пӗлтӗр ялти пурнӑҫ ҫинче... Эс конгреса пӑхӑнман та ҫавӑнпа пыман сан пата. Конгреса пӑхӑнсан тӳрех кураҫ сан пата. Подожди, куншӑн Ну, пымаҫҫӗ, пымаҫҫӗ, пымаҫҫӗ. Как патне кайса Ну, пирӗн ваттисен мӗнле ӗҫсемелле? Может быть, в самом деле, ҫак академи ҫумӗнче, академи членӗсен или пӗрпай ҫам пек вот мӗнле пулсассӑн пулмалла? Тӑранса карып килӗшме пултараймасть. Эпир малтан краеведсен союзӗ ҫумӗнче ҫуралса. Кайран эпӗ унта председатель пулнӑ пирки эпир ваттисен канашӗ. Унта мана сразу виҫ-тӑват япала тиесе хунӑран пулчӗ вӑл. Давайте шире немного думать. Ну, давайте Шӑпах пырать. Ваттисен тӗп канашӗ пирки, сирӗн Шорккакассинчи пирки мар, Атӑлялти пирки мар. Унта сирӗн темиҫе пулма пултарать. Ваттисен тӗп канашӗ это как методический центр только. Никакой другой юридической силы у нас нет. Методический центр. Ну, килеҫҫӗ консультаци паратпӑр, килмеҫҫӗ. Килӗшмелле. Ну, Кам ертсе пырать? Давай-ка, давай-ка. Ну, давай, малтан булӑр-ха положение лайӑхӑн. Вникните, поскольку вы члены президиума, вникните, какие цели, какие задачи ваттисен тӗп хура лешехеле. Вара тавлашмалла. Мы можем самораспускаться, конечно, но вначале я хочу, чтобы вы это осознанно делали, а не так с кондачка. Пӗлнӗ пӗлмен, ага, ничего, кун пек килӗшмест. Ваттисем все-таки видят стайлӑ, пӗлӳллӗ пулмалла. Пӗлӳллӗ. Кунта ватӑсен канашне шухӑшлакан, пур енчен те пӗлекен ҫынсем кӗмелле. Давайте, Виноградов юлташ. Ну, мӗнле тупӑр-ха Ну, ваттисен канаш академин хӑйӗн пур. Конгресӑн хӑйӗн пур-ха. Пирӗн ялта пур, эп хамӑр ялта та ваттисен канашӗн членӗ. Членӗ кӑна мар, эп секретарь унта. Протоколсем ҫырсалара. А кунта протокол ҫыракан та ҫук. Сайфутдинла хушап отказаться тӑвать. Милютина хушма та хоть не хатӗрлерӗм. Протокол ҫыракан та ҫук кунта. Вот ҫыр-ха протокол, кирлӗ вӑл. Вот кам та жалоба парать, мӗн тӑвать, кӑларса хуратпӑр. Вот ҫавна калас, ҫав ҫав калаҫ. Кирлӗ вӑл. Между прочим, кирлӗ вӑл. Кунта ӗнтӗ пӗр япалана ӑнланса илмелле. Ако Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи ваттисен канашне, конгресне хӑйне те Игнатьева президента суйламалли штаб туса хучӗҫ. Конечно, сӑмах та ҫук. Ҫавӑнпалан эп унта, ма чӗнчӗҫ унта, Станьял хушамачӗ те пурччӗ, вӑл пыман унта. Вара тытрӗҫ те съездпалан ҫирӗплетнӗ ӑна Станьяла ваттисен канашне ертсе пыма. Хӑйсен тӗллӗн пӗр виҫ страница ҫинче положени текенни пур. Унта ҫам пек ҫырнӑ. Вара ваттисен канашӗ вӑл президиумӑн пайӗ пек шутланать. Вара кун йӗркине те, сӳтсе явас ыйтусене те, пурне те ваттисен наци конгресӗн президенчӗпе килӗштермелле. Унсӑрӑн хӑвӑр тӗллӗн ним те тӑваймастӑр, тесе ҫырнӑ. Вара унта халӗ пирӗн урӑх пуҫлӑх Шадрикова суйларӑмӑр. Вара унта пӑхрӑм та эпӗ, ӗлӗк парти аппаратӗнче ӗҫленӗ ҫынсем лараҫҫӗ. Мана мӗншӗн чӗннӗ, ӑна ӑнланмарӑм. Станьяла мӗншӗн чӗннӗ каллех ӑнланмарӑм. Мана чӗнмен. Сан хушамату пур унта. Мана чӗнмен, чӗнмен. Чӗнсе кунта Вара 30 ҫынран турӗҫ вӗсем ваттисен канашӗн канашне, ваттисен канашне 30 ҫынна кӗртрӗҫ. Вот. Пӗлместӗп, мӗн тума ҫавӑн пек вӑрттӑн хӑтланчӗҫ вӗсем. Ну, урӑхла каласан, кӑкка чӑппа туса ирттерчӗҫ. Ҫав кӑна. Нормально явление было. Ытти калаҫам как Денис Викторович эп те хутшӑннӑ унта, эпӗ те хутшӑннӑ. Ну, Станьял тенӗрен, унта Станьял ячӗ тухрӗ. Мадуров та пурччӗ пирӗн хушӑмӑрта. Это Василий Артемьевич та пулнӑ. Ман шутпа, тӗллевӗсем пӗрех. Ак ҫак документа эпӗ пӗлетӗп. Унти программине те тытса хунӑ. Эп, конечно, паян кунта пулнине унта каласа памастӑп. Унта пулнине каларӑм та, кстати, каларӑм, но унта пулнине каласа памастӑп. Вернее, кунта пулнине. Тӗллевӗ пӗрех. Эпир хамӑр витӗмлӗ ӗҫлес тен, Виталий Петрович эсӗр кайса тӗл пулмасрӗ ҫавӑнта Игнатьевӗпе или пӗрле Угасловӗпе пӗрле, может быть, ҫав туса хунӑ официальный япалана вӑйлатма пулать ҫакӑнти халӑх унта хутшӑнса. Унта ҫулне пурте хуть кама та уҫӑ терӗҫ. Ҫакӑнти пирӗнни пекех халӗ пӗр хамӑр хамӑр кӑмӑлпа килетпӗр кунта, пире кунта килӗшет. Ну, тата ҫавӑн пекех пулать тесе ҫавӑн пек шантарчӗҫ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа хальлӗхе ман кӑмӑл пӗтӗм вӑя вӗсенне те, сирӗнне те пӗрлештерес тесе. Так, юрать, лайӑх сӑмах. Лайӑх. Эпир хоть не раз ҫук. Ӑна Угаслов йӗркелеме пултарать сире. Сире хакла калап. Ҫитес ҫул, ҫитес ларӑва эпир ларӑпӑр ыйтӑва или о самороспуске, или о переизбрании председателя. Кунта сӑмах тӳррӗн каласан ман пирки тӑрать пуль. Ман пек тӳррӗн калаканни вӗсене кӳрентерекен урӑх ҫук. Ҫавӑн пек сӑмах. А эпӗ сӑмахсӑрах. Эп 75 ҫулта, хӑлха илтмес, чӗре ыратать. Мӗн мана кирлӗ? Мӗн кирлӗ мана? Эпӗ хавӑнсах, кам та пулса, хоть секретарь тупӑнсассӑн, ертсе пыракан та пулсассӑн, эп савӑннӑ пулӑттӑм. Пӗтӗм Российӑра пӗтӗм халӑхӑн пур. Бурятсем пур, ҫармӑссем пур, чӑвашӑн пулмалла мар-и? Ну, эсир пырсан авторитет ӳсет унтан. Ну, и Игнатьев патне ҫырнӑ, а просто депутатсем килсе кайса ҫӳрес килмест. А у вас секретарь? Манӑн сӗнӳ марсем пек. Сӗнӳсем пек. Вот Иван Хальцов ӗнтӗ ҫакӑн пек отдельно пӗччен шарӑн пуҫтарса ларсассӑн эпир ним те тӑваймастпӑр. Камӑн та пулин ҫунат айӗнче пулмалла пирӗн. Ҫунат айӗнче. Вот тепӗр канаша пирӗн ирттермелле Чӑваш наци конгресӗнче хамӑр ӗнтӗ хатӗрленсе каймалла, вӗсене маларах пӗлтерсе хумалла, кама-кама чӗнессине сӳтсе явмалла унта, инҫе ҫын. Ҫав ыйтӑва лартма пулать. Эсир пересли кирлӗ мар тек эпир пӑрахатпӑр. Если пӗрле ӗҫлес тесен, то эпир пӗрле ӗҫлетпӗр тесе. Тепӗр тимӗр пур, помещени парать. Так, лайӑх, лайӑх сӗнӳсем кунпа нумай калаҫтарма, ҫитес валли хатӗрленетпӗр. Пирӗн иртнинче маттур сӗнчӗ те кашни уйӑхра пухӑнмалла тесе. Кашни уйӑхра пухӑнма ытлашши. Ну, хӑй килмест те, хӑй килмерӗ те. Вот ҫӗнӗ ҫулта пуҫтарӑнатпӑр. Унта пӑхӑр-ха сайт «Время Чуваш». Унта каларӑм, мы можем самораспускаться или от запрета главы республики, от госсовета или суда. Все. Можем любое решение принять. Что теряем мы? Виталий Петрович, что теряем? Не в том, что теряем мы. А если это пӗрлештерсессӗн, пӗрле туза пӗрлештерсессӗн. Ара вӗсем ӗҫлесшӗн мар, тӗксе ларса ӗҫ пулсан, эс вӑйпа, эс вӑйпа киле пырса кӗрешсӗн-и? Ют хӗрарӑм патне? Пӗрле калаҫса хирӗҫ пулмасть. Мӗншӗн тесен Шадриков чӗнмелле Расул Угаслов хӑй мар кун помощникӗ пулнӑ. Пӗрле вӗсем обществӑна уже решени те пер ҫырмалла. Хамӑр мӗне не вот бокал вот вӗсен умне. Угаслов килӗшет тет. Вот вара нет, ман сӗнетӗп, ҫав если у пек килӗшет. Никам та ҫырса тумасть. Секретарь ҫук та кунта. Мӗн совечӗ пирӗн тӗрӗссипе. Вот ун чухне вӗҫех пулать. Протокол ҫырма ҫын ҫук. Аса илсе ҫырам куҫкӗрет. Денис Гордеев, если ҫырмастӑн, эсӗ алде роман ҫырса хунатӑн. Искусство литература ҫырни вӑл, ҫырма пултарать, вӑл каренда. Паллӑ тӑвӑр-ха, кам кунта пур? Хушаматсене. Так, пӗрремӗш ыйтупа нумай тӑрар мар. Эп ха мӗн каласне журналиста каларӑм, Нет, Виталий Петрович, решит тума. Если ҫамрӑк тума пӑрах пулсан, кайса ҫама пӗрлештерсе объединенно да проводят. Паян ҫана ҫырса хурмалла. Это решение нашего Пирӗн хамӑр канашӑн вӑл ыйтуйӗ. Ҫапла эпир каятпӑр пӗрле. Ирпӗр табла тунӑ йӗркелӳ Ку тӗрӗс сӗнӳсем. Карягин та, санӑн та, Федоров та, Фадеевӑн та тӗрӗс сӗнӳсем. Ыйтӑва пӑхса тухиччен ҫитес ҫул суйҫӑ. Вот ку ӗҫе туса ирттермелле. Вот ку ӗҫе туса ирттермелле. Ку вӗсемпе калаҫҫӗ. Алексей. Ку пирӗн мӗн ятлӑ пулать халь? Эс ку мӗнне те пӗлместӗн тет, ёп. Куртӑм-ха, ну. Ну, вӑт тата сана кирлӗ. Ваттисен канашӗ. Эпӗ пек чухне ҫурӑлса кайма хатӗр. Ну, ман, ман давление пыс, ҫавӑнпа хӗрсе каятӑп. Ларатпӑр, ларатпӑр, калаҫатпӑр, ӑҫта мӗн калаҫнине пӗлместпӗр. Мӗн япала вӑл? Алексей Иванович Бойков калать. Кунта илсех калать. Кунта Кадыров пирки аса илсе йӗркеллӗ шухӑшласа пӑхсассӑн вӗсен аксакалӗсем кам ҫуна айӗнче? Никамӑн ҫуна айӗнче те мар, хӑйсем тӗллӗн. Эпӗ темиҫе ҫул пурӑннӑ Узбек Республикинче вӗрентсе пурӑннӑ ачаран пӗрле пурӑннӑ. Вӑл каласа кӑтартатчӗ. Узбек Республикинче, ялсенче, аулсенче мӗнле ваттисем пухӑнса, аксакалсем пухӑнса канашлани ҫинчен. Вӗсем никамӑн ҫуначӗ айӗнче те пулман. Аксакалсем, аксакалсем, ваттисем никамӑн ҫуначӗ айӗнче те пулмалла мар. Хӑйсем те мӗн тумалла? Йӑла-йӗркене тытса пыма Ӑна малалла аталантарма ҫамрӑксене вӗрентмелле, влаҫра ларакансене канаш памалла. Вара ҫавӑн майӗпе ӗҫлесессӗн. Эп тата тепӗр япала каласа кӑтартасшӑн. Эсир пӗлетӗр пуль, иксӗр та. Пединститутра наци студенчӗсем вӗренетчӗҫ. Эп унта вӗренсе ӗҫленӗ вӑхӑтра. Вара Парушка, эп унта ун чухне институтра пулман, эп те пулӑттӑмччӗ. Пухӑннӑ еврей Алан Рабинович. Вот. Эс комсорг пулса Юхни пулсан. Вара ыйтнӑ, Алан, мӗншӗн ӑҫта пӳрне пӗтекен, ӑҫта куҫ хыватӑн, пӗтӗмпех паллӑ ҫынсен еврейсем. А эсир историне пӗлеттӗр тет. Ачасенчен ыйтать. Пӗлетпӗр те. А эсир пӗлеттӗр Российӑра погромсем пулнӑ чухне пур еврее те аркатма. Мӗншӗн ҫав япала пулнӑ? Каласӑр тӑрать. Ирпеле пӗр рабочий ӗҫе каять. Ҫанталӑк пӑсӑлнӑ, атти шӑтӑк. Сапламалла. Пырать ремесленник патне. Юсамалла тет. Укҫи ҫук та тет. Укҫи пулса кил тет. Малалла каять. Сехет пӑсӑлнӑ тет. Ӗҫре вӑхӑтра ҫитмелле тет. Халь укҫи ҫук та тет. Мӗнле тет. Хӑвар тет. Укҫа пулсан килсе паратӑн тет. Каялла килнӗ чухне ҫӗре килнӗ чухне сехетне илет. Погром пуҫласассӑн кам аркатаҫ тет. Сехет юсаканни тивмеҫҫӗ тет. Атӑ юсаканни тет, аркатаҫҫӗ тет. Мӗнле ҫав пекки? Ачана тет, амӑшӗ кӑкӑр сӗчӗпе калан тет. Ӑста пул, еврей пулнине асӑрхамаҫҫӗ тесе калан тет. Чӑнах та, еврейсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлрах пулнӑ. Эп хам та тӳснӗ ӗҫленӗ вӑхӑтра. Кирлӗ япалапала горкомра ӗҫленӗ чухне ыйтап. Чӑваш пуҫлӑх. Ой, тӑваймастӑп, пулмастӑп. Ҫук, ҫук, ҫук. Тепӗр чухне вырӑссем патне пырап. Ҫук, май килмест. Ҫук пымарӗ. Евре патнелле. Аманса пуҫне урӑх тӑвакан ҫук-и? Тен, урӑх ҫӗрте тума пултараҫҫӗ. Вӗсен май пур. Калаҫатӑн-калаҫатӑн та килӗшетӗн. Вӗсемпеле. Вӑл та килӗшет манпала. Тепӗр уйӑхра тет, тусасӑн тет, мӗнле тет. Юрать теп. Тепӗр уйӑхран эп хамланса кайнӑ, шӑнкӑравлать. Алексей Осипович, пулмасть вӗт тет. Тепӗр эрнерен тет, мӗнле тет. Урӑххисене пултараймастӑр-и тет. Ҫук, сирӗнсӗр пуҫне кайса тӑрмастӑп. Тепӗр пилӗк кунтан шӑнкӑравлать. Хатӗр, килсе ил. Тепӗр чухне калаҫса илен, чӑвашсемпе те вырӑссемпе. Эп те манса кап, кайран кин чухне аса илеп те шӑнкӑравлап, туни. Ой, манса кайнӑ. Еврейсем сӑмах панӑ пулсассӑн, килӗшнӗ пулсан тӑватчӗҫ. Темле каласассӑн та. Вӑт Алан каланӑ тӑрӑх, кӑкӑртан, кӑкӑр сӗчӗпе вӗрентмелле. Вӑт аксакалсен ваттисем, пин чӑвашсен, ҫавна асра тытса ӗҫлемелле. Пурччӗ вӗт ӗлӗк пирӗн халӑх хушшинче. Салтака ӑсатаҫҫӗ. Кил-йыш ӳтне ан пӑрахӑҫа кӑлар, ятран ан кӑлар, ял ятне ан кӑлар. Ҫав пек ӑсататчӗҫ. Ҫав япала ҫухалчӗ пирӗн. Паян троллейбуспа пыратӑп ларса, пичет ҫуртӗнче килетӗп. Хыҫалта пӗр 70 ҫултан иртнӗ чӑваш хӗрарӑмӗ. Кондуктор миҫе хут пычӗ тӳлемелле тесе. Ҫук йӗрки ватӑ карчӑкӑн, чӑваш карчӑкӗн. Юлашкинчен тӳлерӗ те усал сӑмахпала пӗрре кондуктора вӑрҫса илчӗ. Йӗрке пулать-и ун пек? Ӑна Чӑваш наци конгресӗнче те вӗрентес ҫук. Вот. Академире те вӗрентес ҫук. А вот аксакалсем вӗрентме пултараҫҫӗ, хушма пултараҫҫӗ. Мӗнле те пулсассӑн, вот ҫамрӑк каларӗ, сас памалла, пичет урлӑ, радио урлӑ. Чӑваш наци радио телевидени пур. Академире пырсассӑн пӗри каларӗ, пирӗн наци телевидени курӑнмасть терӗ. Шупашкарта радио итленмест. Ялсенче калаҫаҫҫӗ хӑш-пӗрисем, пуринте калама пултараймастӑп. Ө сассӑна юрлакансем калама пӗлмеҫҫӗ. Ҫамрӑксем, журналистсем калаҫма пӗлмест теҫ, ҫупӑлтатаҫ теҫҫӗ. Ӑна та ӑнланас пӗлмест тепӗр чухне ирпе те итлетӗп, яла кайсассӑн каҫпа та итлетӗп. Питӗ нумай пӗр япала ҫинченех калаҫаҫҫӗ. Сементер пек йӗркеллӗ калаҫакан журналистсем ҫуккӑ. Юрий Семенович хоть вула, хоть итле, питӗ пуян, питӗ яка, питӗ ҫӑмӑл чӑваш чӗлхи. Ҫавна вӗренмеҫҫӗ. Пӗррехинче эпӗ кӗтӗм Чӑваш радио, наци радио ҫук чухне. Владимир Егоров ӗҫлет. Корреспондент ларнӑ вӑл ӑстаҫӑпа ҫырса илнӗ. Вот ҫав калаҫнине тасатса передача хатӗрлерӗ. Тасатса. Тем тӗрлӗ вырӑс сӑмахӗсем те, акӑлчан сӑмахӗсем те тухаҫ калаҫнӑ чухне. Пӗтӗмпех тасаттарчӗ калаҫнӑ чухне. Ҫавӑн пек тасатса парсассӑн радио панӑ. Тата лайӑх пулатчӗ. Тата тепӗр япалаччӗ. Владимир Евгеньевич сӗтелӗ ҫинче темӗн тӗрлӗ словарьсем выртатчӗ. Ытти ҫӗрте курман, ыттисем патӗнче ҫав пек словарьпе ӗҫлемесен. Журналистсен ӗҫлес пулсассӑн темӗн тӗрлӗ словарьсем пур. Вӑт калатӑр кунта Чӑваш наци конгресӗ. Ма конгресс? Куҫарӑр чӑвашла. Конгреса. Вара вӑл мӗнле пулмалли урӑхла ҫул тухать. Эп уставне пӑхрӑм. Вӑл конгресс мар уставӗпеле. Вӑл союз-и или парти хӑй тӗллӗн, профсоюз или парти пек тӗллӗн. Унта Чӑваш наци конгресӗн аслӑ канашӗ, аслисен канашӗ ҫуккӑ. Ҫук кунта уставра. Эп пуҫласа вӗҫне ҫитиччен пӑхса тухрӑм. Ҫук унта аслисен канашӗ, устав. Парти валли ҫырнӑ, тӗрӗс каланӑ. Ҫавӑнпа мӗн калас? Шырама кирлӗ мар нимле ҫунат та. Кам килӗшет, кама ертсе пыма шанатпӑр, ҫав ертсе пытӑр. Вӑл пултараймасть пулсассӑн, ыйтма пултаратпӑр ыттисенчен, хӑшӗ ертсе пыма пултарать. Сывлӑхран япӑх пулсассӑн пӑрахӑҫа тухма пулать председатель. Ведь ваттисем пухӑнсассӑн никам та ведь эс ертсе пыр тесе каламаҫҫӗ. Чи сумлӑ ҫынсем пуҫлаҫҫӗ сӑмах. Ыттисем хутшӑнаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек ваттисен канашӗ пулмалла. Каҫар, нумай каларӑм. Так, итлерӗмӗр. Халӗ тата калас текен пур-и ку ыйтупа? Вара хушам-ха пӗр-ик сӑмах. Давай, кала, кала. Эс калани ҫумне ҫавна хушса калас килет. Иван Яковлевич вӗренсе тухакансене пиллесе ҫул ҫине кӑларса янӑ чухне ҫапла каланӑ. Тӑванӑмсем, ачамсем, эсир Ҫекӗл халӑх пулӑр, еврейсем пек. Ху хӑпарсассӑн ҫекӗл ҫине ҫаклат та тӑванна тур, юлташна тур. Ҫавна каламаллаччӗ тата. Тепре. Халӗ пирӗн республикӑра чӑваш нацине пӗтермелли программа пур. Программи эпир курман-на, а фактически пур. Вот ирхине ултӑ сехет те вунӑ минутра Шупашкар калаҫать, говорят Чебоксары. Вӑхӑт ултӑ сехет те вунӑ минут, время шесть часов. Мӗне пӗлтерет ку? Кам тыткӑна илнӗ чӑваша? Э? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вика Чӑваш Республикинче пӗрремӗш патшалӑх чӗлхи, чӑваш чӗлхи. Вот телевиденипе пӗр ман пек галстуклӑ ҫын калать аварийный домсенчи жилетсене ҫӗнӗрен строить тӑвакан домсене переселять тӑватпӑр. Ну, вара ҫавсене камӑн чармалла? Ӑна ведь ӑна ведь пӗлсе тӑваҫҫӗ, юри тӑваҫҫӗ, чӑвашран кулма тӑваҫҫӗ. Кирюре, малалла каяр. Калаҫу клуб пулать. Радио ирпеле улттӑ та вуннӑ минутра калаҫнине. Чӑвашсем те ирпе ӗҫе тухаҫҫӗ, вырӑссем те тухаҫҫӗ, тутарсем те. Вӑхӑт мӗн чул пулнине чӑвашла пӗлменнин вырӑсла илтмелле, ӗҫе кайнӑ чухне илтмелле, ун ҫинчен хирӗҫле калама кирлӗ мар. Ну ладно. Вара, Чӑваш Республики тӗп хули. Калаҫӑва малалла тусам-ха. Паян пирӗн Виталий Петровпалан каймаллаччӗ чӗлхе комиссине. Кунта килтӗмӗр, унта каяймарӑмӑр. Эпир ваттисен канашӗнче, хуранӗнче сӳтсе яврӑмӑр орфографи ыйтӑвне. Ҫавна пире республика хаҫат редакторӗ ҫӳле Попов патне ҫитерме пулӑшрӗ. Ыйтӑва татса патӑмӑр. Халӗ комисси тӑваҫҫӗ, словарь ҫӗнӗрен тума тытӑнаҫҫӗ. Ӗҫ пуҫланчӗ. Журналсемпе хаҫатсем кивӗлле. Кивӗлле мар, кивӗлле ҫирӗплӗ, йӗркеллӗ, йӗркеллӗ. Ҫӗнӗ кивӗлле орфографипе ҫырма тытӑнчӗҫ. Урӑхла каласан, пӗрле ҫырмалне пӗрле, уйрӑм ҫырмалне уйрӑм, дефиспа ҫырмалне дефиспа. Вара халӗ эпӗ ҫакӑнта ыйту хускатасшӑнччӗ. Чӑваш шкулӗсенче чӑваш чӗлхипе литературине вырӑс чӗлхипе, вырӑс литературипе пӗр шайра вӗрентмелле тесе. Халь ӑна ют чӗлхе шайӗнче кӑна вӗрентеҫҫӗ. Ҫук, япӑхрах. Япӑхрах. Малашне пӗр сехет пулать. Пӗр сехет пулать малашне эрнере. Чӗлхе нумайрах. Вот, ҫакна эпир халь ҫак ыйтӑва хускатсассӑн пирӗн шухӑша никам патне те ҫитерейместпӗр. Халӗ Игнатьев патне пире ваттисене шута хумасть вӑл, мӗншӗн тесен конгресӑн ваттисен канашӗ пур, ҫавӑ кирлӗ. Йышӑнӑва ҫырӑнсассӑн пире йышӑнмасть вӑл, мӗншӗн тесен тин кӑна нумай пулмасть конгресӑн ваттисен канашне йышӑннӑ вӑл хӑй панчӗ. Попов патне лекейместпӗр, унта каллех ҫав система. Мӗн тумалла? Ыйтӑвӗ пиҫсе ҫитнӗ. Пирӗн аргументсем пур. Сӑмахран, тутарсен патшалӑх программи пур. Унта ҫаплах ҫырса хунӑ вырӑс чӗлхипе тутар чӗлхине пӗр пек, вырӑс литературипе тутар литературине пӗр пек вӗрентмелле тесе. Вӗсем Мускавра суда парса ҫак ыйтӑва хӑйсем майлӑ таттарнӑ. Пирӗн халь кам вӗрентӳ министерстви лекейместпӗр. Вӗрентӳ институтне пире кӳртмеҫҫӗ. Мӗн тумалла? Вӑт ҫак ыйтӑва татса парӑр. Унтан иккӗмӗшӗ вот Шупашкар Америкӑланнӑ чи пысӑк хула. Вӑт пӑхӑр-ха, халь ӗнтӗ сӑра барӗ те ҫуккӑ пирӗн, пат тепре вырна. Халӗ пӑхса тухӑр. Барда чӑваш сӑмахӗ мар. Кубах, кубах ҫук те. Пӑхса тухӑр. Чӑвашла, чӑвашла пӗр сӑмах тупсассӑн сӑх-сӑхӑр. Ман шутпа тӗл пулаймастӑр та пуль. Таҫта экран мӗнсем ҫинче реклама шичӗ ҫинче телеюрӑ тени тӗл пулма пултарать. Урӑх ҫуккӑ. А пирӗн закон пур. Ҫав законпа килӗшӳллӗн учрежденисен, предприятисен, организацисен ячӗсене малтан чӑвашла, ун хыҫҫӑн вырӑсла ҫырмалла. Ҫӳлтен чӑвашла, аялтан вырӑсла ҫырмалла. А кунта акӑ кӗнӗ чухне библиотекӑна пӑхӑр, сылтӑм енче вырӑсла, сулахайӗнче чӑвашла. Ку вӑл закона пӑсни пулать. Ылмаштармалла вӗсене. Ҫав япаласене унсӑр пуҫне тата ак кун пек закон пур. Вырӑс вырӑссен те чӗлхе законӗ пур. Унта ҫапла статья пур. На всей территории Российской Федерации кириллица является единственным алфавитом. Ҫавӑнта так тесе ҫырнине закона пӑсни тесе шутламалла. А кунта халь пирӗн лӑк тулли йӑлт мӗнпе акӑлчанла Вот ҫак ыйтӑва татса парас тепӗ. Эпир татса памастпӑр ӑна, уже ҫурӑмӑр калаҫатпӑр ун ҫинчен. Ӑна тымарлантарса татса панӑ. Ҫапла калаҫни чарас тесе пире тапӑнаҫҫӗ те. Чӑваш наци конгресс пуҫлатӑр ӑна пуҫламасть. Ну вот халӗ статья ҫырсассӑн Каялла та ыйту патне таврӑнатпӑр. Ытла пухайма каяр мар. Пӗрремӗшӗ, пӗрремӗшӗ, ку сӗнӳсене шута илес, ӗҫ ҫырса пынӑ пулсассӑн, добратӑр. Президент патне таҫта республика ертӳлӗхне тухасси хамӑр ыйтупа килӗшӳллӗ ӗҫлеп ӗҫлеместпӗр-и? Унтан вара наци конгресне кӗрсе тухса калаҫса татласси, вӗсем мӗнле позици, пирӗн мӗнле позици. Ун хыҫҫӑн вара виҫҫӗмӗшӗ, 2015 ҫулта Ваттисен канашӗн тӗп канашӗн анлӑ ларӑвне ирттерес, унта вара ыйту саланса каятпӑр-и, самороспуск е урӑхла форма. Ну, унтах вара председательне ҫӗнӗрен суйласси пирки. Сӑмах унта манран нумай килет, мана, мана хытӑ тапӑннипе. Ман эпӗ, эпӗ кунтах юлсассӑн, представлю, каллех вӗсемпе тӳрнех калап. Эсӗ вӑрӑ, вӑрӑ пулса вилетӗн тесех калап. Ӑна вӗсем чӑтма пултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа председателе дипломатичнӑрах, гибкӑрах его пекех ҫынна суйлас пулать. Шырӑр кама суйлаттӑр, кама суйлаттӑр. Вот, ӑна пӑхӑр. Тытӑмне халех улӑштарас пулать. Ҫакна хатӗрленмешкӗн пирӗн оргкомитеты и заместители, секретарь хамӑр хушӑран суйлас пулать. Но эпӗ ӗненсех калатӑп, чӑваш халӑхӗ ытти халӑхсенчен катӑк мар. Эпир хамӑр ваттисене таптаса сурса хуратпӑр пулсан, тахҫин кут хыҫне чикетпӗр пулсассӑн эпир халӑх ятне тивӗҫлӗ мар. Пур ҫынсен те пур кунта пур вак халӑхсен. Пирӗн те пӗчӗк халӑхсен пур, и пирӗн ҫук. Пирӗн ҫук. Но кунта, конечно, ӑслӑ пуҫлӑ ҫынсене пуҫтарас пулать. Пӗлсе тӑччӑр, мӗн пирки калаҫаҫҫӗ, мӗн тумалла. Вӗсем сӑнаса тумалла. Пӗлсе тумалла. Питӗ вирлӗ каламалла. Вӗсем каланине сирсе пӑрахма май ҫук сӑмах пултӑр вӑл. Ун пек ваттисем нумай мар. Президиума пӑхатӑп эпӗ унта. Кам пур унта? Списокне илӗр, пӑхӑр-ха. Виталий Петрович, шыран вӑхӑтра кӑштах пӗр-икӗ сӑмах. Вот, например, эсӗр каланӑ сӑмахсем вӗсене тарӑхтарни, вӑл пӗлтермест эсӗр ваттисен канашӗн членне. Вӑса пӗлтереҫ Виталий Петрович Станьял ватӑ ҫын каланине. Вӗсем шута илмеҫ. Мӗнле организацире тӑраттӑр унта-и, унта-и чӑнлӑ каланӑ, тӳррӗн каланӑ тӗслӗх. Правда тетӗр, вӑла куҫа ҫиет. Хӑть те мӗнле организаци тӑмасан та вӑл. Каланӑ, вирлӗ каланӑ. Ҫавне малалла тӑстӑма ӗнтӗ. Пирӗн, пирӗн, пирӗн ватӑ академиксем нумай. Ватӑ академик, наверное, просто ватӑ ҫынран сумлӑрах. Пулнӑ вӗсен, юлтӑр пӗр ваттисен канашӗ, пулнӑ. Пирӗн ҫавах ӗнтӗ пӗр пур, пӗрле пухӑнса калаҫса тата сумлӑрах ӗҫсене йышӑннӑ пирӗн авторитет ваттисен канашӗнчен пысӑкрах. Ячӗпе те, мӗнӗпе те. Ну, вӑл тавлашу япала. Кашни академик, кашни званиллӗ ҫын вӑл питӗ ӑслӑ пулнине пӗлтермест-ха вӑл. Пӗлтермест. Ялта академиксем ҫук. Кунта сӑмах тӗп канаш пирки те мар, ялта массӑра ҫӗклесси пирки пырать. Кӑмаша райску хуҫа та никама сӑмах памасть. А кунта ваттисем пур ҫук-и? Мӗнле йышӑнаҫҫӗ сана? Лапракассинче мӗнле йышӑнаҫҫӗ? Халӑха ҫӗклемелле, масса, ҫемьесен ҫӗклемелле. Кам сӑмах каласшӑн, тяпкин каласшӑн, тимӗр тяпкин каласшӑн. Ҫак ыйтупах, пӗрремӗш ыйтупах. Тата салансан Малтан, Виталий Петрович, тата пусть чӗннӗшӗн, эс пӗлен, эпӗ мӗнле хисеплеп. Эс иккӗмӗш ыйтупа калама. Мӗнле хисеплеп, вот чи малтан, чи малтан сана хисеплеп. Эс конгресс тата ватсен канашне эпир конгресс тесен те ватсен канаш тесен те эпир ҫамрӑксем, ну, и хам чи малтан вӑл ассоциаци пӗр сана курап эпӗ. Каҫар, ун пек, ун пекки, паллах, Мадуров, паллах, Денис Гордеев, паллах, Кибеч, пурте вот, вот, вот титансем, Юхмана та кунта килте сӑмах хатӗрлевет. Ҫавӑнпа пӗрремӗш, иккӗмӗш, паллах, каждый общественной организации, сӑмахран, конгресс та, ЧОКЦ та, вот Сувар фонд пур, Сувар клуб, тата унта нумай, каждый общественная организация хӑй ватсен, конечно, паллах тума пултарать, кун пек нимле калаҫмалли ҫук. А вӑл тен, вӑл хӑш-чухне пулса тухать, вырӑсла каласан, телега пятое колесо тенӗ пек, но тен, количество перейдет в качество, анчах та ватсен канашӗ вӑл эсӗр мӗнле туса хунӑ сарӑ кун ҫултанпа вӑл, паллах, вӑл пулмалла сам, сам ҫав, ҫав ҫӳлте, ҫӳллӗ шайра вӑл халь, халь ман шутпа пуринчен ҫӗпек юлать. Ҫавӑнпа эсӗр хӑвӑрах тӗс каларӑр. Угаслов вӑл, Угаслов вӑл чӑн-чӑн мӗн чухлӗ кӗтрӗмӗр ӑна президент конгресс пуласси вӑл, вӑл йӗркелӗх, унпа калаҫса татма пулать, унпа сан сирӗн калаҫса татмалла.